Salm 134. Dewch bendithiwch yr arglwydd, holl weision yr arglwydd sy'n sefyll liw nos yn hir arglwydd. Codwch eich dwylo yn y cysegr a bendithiwch yr arglwydd. Bydded i'r arglwydd eich bendithio o Seion, creawdwr nefoedd a deiar. Wel, gawn ni bendithio yr arglwydd gyda'r emyn cyntaf, hyn o rwy'n dy garu ti a'i gwyddost, rwy'n dy garu farglwydd mawr. Wel, gawn ni droi nawr at lyfr yr actau a darllen y bennod gyntaf o'r llyfr yna. Felly actau'r apostolion, pennod 1. Ysgrifennais y llyfr cyntaf Theophilus am yr holl bethau y dechreuodd Iesu ei gwneud a'i dysgu, hyd y dydd y cymerwyd ef i fyny, wedi iddo roi gorchmynion trwy'r ysbryd glân i'r apostolion yr oedd wedi ei dewis. Dangosodd ei hun hefyd iddynt yn fyw wedi ei ddioddefaint, drwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn weledig iddynt yn ystod 20 diwrnod, 40 diwrnod, a llefaru am deyrnas Dduw. A thra oedd gyda hwy, gorchmynodd iddynt beidio a gymadael o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a ddawodd y tad. Fe glywsoch am hyn gen I fi, meddai, oherwydd a dŵr y bedyddiodd Ioan, ond fe'ch bedyddir chwi ar ysbryd glân
ymhen ychydig ddyddiau. Felly, wedi iddynt ddod ynghyd, fe ofynasant iddo, arglwydd, ai dyma'r adeg yr wyt ti am adfer y deyrnas i Israel. Dywedodd yntau wrthynt, nid chwi sydd i wybod amseroedd neu brydiau y mae'r tad wedi ei gosod o fewn ei awdurdod ef ei hun. Ond fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Jwdea a Samaria a hyd eithaf y ddeiar. Wedi iddo ddweud hyn a hwythau'n edrych, fe dyrchafwyd a chipiodd cwmwl ef o'i golwg. Fel yr oeddent yn syllu tua'r nef ac yntau'n mynd, dyma 2 ŵr yn sefyll yn ei hymyl mewn dillad gwyn, ac medda'r rhain, wir Galilea, pam yr ydych yn sefyll yn edrych tua'r nef? Bydd yr Iesu hwn, sydd wedi ei gymryd i fyny o ddiwrthych i'r nef, yn dod yn yr un modd ag y gwelsoch ef yn mynd i'r nef. Yna dychwelsant i Jerusalem o'r mynydd a elwyr o lewydd, sydd yn agos i Jerusalem, daeth saboth oddi yno. Wedi cyrraedd, aethant i fyny'r o'r uwch ystafell, lle roeddent yn aros, Pedr ac Ioan ac Iago ac Andreas, Philip a Thomas, Bartholomeus a Matthew, Iago fab Alffais a Simon y Zelot a Judas fab Iago. Roedd yr rhain oll yn dyfalbarhau yn unfryd mewn gweddi, ynghyd â'r rhai gwragedd, a Mair, mam Iesu, a chydau frodyr. Un o'r dyddiau hynny cododd Pedr ymysg y credinwyr, yr oedd tyrfa o bobl yn yr un lle, rhyw 120 ohonynt, ac meddai, gyfeillion, rhaid oedd cyflawni'r ysgrythyr, a rag ddywedodd yr ysbryd glân trwy enau Dafydd am Judas, yr un a ddangosodd y ffordd i'r rhai a ddaliodd Iesu, oherwydd ei cyfrifyd yn un ohono ni, a chafodd ei ran yn y weinidogaeth hon. Fe brynodd hwn faes ar tal am ei ddrygwaith, ac wedi syrthio ar ei wyneb, fe rwygodd yn ei ganol, a thywalltodd ei berfedd i gyd allan. A daeth hyn yn hysbys i holl drigolion Jerusalem, ac felly galwyd y maes hwnnw yn ei haith hwy ei hunain yn Akeldama, hynny yw maes y gwaed. Oherwydd y mae'n ysgrifenedig yn llyfr y Salmau, aed ei gartrefle yn anghyfanedd, heb neb yn byw ynddo, a hefyd cymered arall ei oruchwyliaeth. Felly, rhaid i un o'r rhai a fi yn ein cwmni ni yr holl amser y by'r arglwydd Iesu yn mynd i mewn ac allan yn ein plith ni, o fedydd Ioan, hyd y dydd y cymerwyd ef i fyny oddi wrthym, ddod yn dyst gyda ni o'i atgyfodiad ef. Ystyriwyd 2, Joseph, aelwyd Barsabas, gyfenwyd Justus, a Matthias. Yna aethant i weddi, a dweinos ti arglwydd galonnau pawb, amlyga prin o'r 2 hyn a ddewisais i gymryd ei le yn y weinidogaeth a'r apostolaeth hon, y cefnodd Judas arni i fynd i'w le ei hun. Bwriasant coelbrennau arnynt, a syrthiodd y coelbren ar Matthias, a chafodd ef ei restru gyda'r un apostol ar 10. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. Arglwydd, i ni'n diolch am gael dod eto gyda fron heno yn enw Iesu Grist. I ni'n diolch am y cyfle, i ni'n diolch am y rhyddid, i ni'n diolch am y fraint o gael dod i gwrdd â thi, am y fraint o gael dod i thaddoli di, bod ni'n cael canu mawl i ti arglwydd, bod ni'n cael darllen dy air di, yr ysgrythyr, bod ni'n cael clywed y gair ac esboniad o'r gair. I ni'n diolch arglwydd, ac i ni yn awyddus i nesau ata ti arglwydd unwaith eto, oherwydd ti yw ein dew ni, ti yw ein tad ni yn y nef, wrth i ni adnabod Iesu Grist fel ein ceidwad a'n harglwydd. I ti wedyn yn dad i ni arglwydd, ac wyt ti yn ffrind i ni,
Ac oddi wrtho ti, mae'n gobaith ni gyd yn dod o arglwydd ein Duw. Y Duw mawr yw ein gobaith ni, y gwir Dduw, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Ac o arglwydd, i ni eisiau daddoli di nawr. I ni eisiau daddoli di y diwdod arglwydd. I ni'n diolch i ti o dad nefol, dy fod ti wedi cynllunio ar ein cyfer ni cyn creu y byd. A dy fod ti wedi anfon dy fab, wedi rhoi dy unig anedig fab i fod yn geidwad i ni. Arglwydd i ni yn diolch, dy fod ti'n barod i'w roi, bod ti'n barod i'w anfon, bod ti'n barod i beidio ag arbed dy fab dy hun. Mwyn trwyddo fe i gael teulu mawr o blant y ddeiar. Ac i ni'n diolch i ti arglwydd, oherwydd bod ni wedi gwrthryfela ac wedi mynd bant oddi wrtho ti. Wedi dangos bod ni ddim eisiau bod yn blant i ti. Ac eto, oedd ti wedi meddwl ymlaen ac wedi trefnu ymlaen o arglwydd ar ein cyfer ni. Ac i ni'n diolch i ti am hynny. Ac i ni'n daddoli di. Ac i ni'n diolch bod ti fel tad i ni nawr arglwydd, dad perffaith wrth gwrs. Fel tad wrth ei blant yma'n tosturio. Diolch bod ti mor dosturiol gyda ni arglwydd. Diolch bod ti'n dyner gyda ni. Bod ti ddim yn ymwneud â ni yn ôl ein pechodau, yn ôl beth i ni'n heiddi, ond yn ôl dy drigaredd a dy ras, ac yn ôl beth mae Iesu Grist yn heiddi. Diolch bod ti mor dda tuag ato ni arglwydd. Diolch fel wyt ti'n ein codi ni pan ni'n cwmpo. Diolch fel wyt ti'n ein tynnu ni nôl pan ni'n crwydro. Diolch fel wyt ti'n ein dysgu ni ac yn ein hyfforddi ni ac yn ein disgyblu ni arglwydd. Trwy dy air. Trwy amgylchiadau bywyd hefyd. Ti'n troi bopeth yn ffordd i'n dysgu. Addoli y mab, yr arglwydd Iesu, yr un oedd yn fodlon dod mewn cnawd, yr un oedd yn fodlon ymostw a gadael y gogoniant, yr un oedd yn fodlon yn galw ni'n frodyr ac yn chwiorydd iddo fe, yr un oedd yn fodlon rhodio ar y ddeiar yma gyda ni, yr un oedd yn fodlon cymryd ein beiau, cymryd ein pechod, cymryd ein bydreddi, cymryd ein dyledion mawr ni arglwydd, arno fe ei hunan. I ni'n diolch am yr arglwydd Iesu. Does dim unrhyw obaith yn y byd gyda ni ond yr arglwydd Iesu Grist. Does neb arall gyda ni fel gobaith am achubiaeth a derbyniad a bod yn iawn gyda Duw. Does dim byd arall gyda ni. Ond mae'r cyfan ynddo fe, ac i ni'n diolch amdano fe. Ac i ni mae'n rosi'n saron, mae'n rhagori ar 10,000 o'r thrychau penna'r llawr. Ac o arglwydd diolch bod ni'n cael gwrando ar ei air heno nawr, wrth i ni droi at yr ysgrythurau. I ni'n darllen gair yr arglwydd i ni, ac i ni'n clywed gair yr arglwydd. Helpa ni wrando fel rhai sy'n gwrando ar yr anwylyd. Helpa ni wrando fel rhai sy'n gwrando ar ei prynwr caredig. Helpa ni o arglwydd i wrando yn ofalus ac i ymateb i'r gair hefyd. Diolch bod air di mor aml yn ein calonogi ni arglwydd, weithiau yn ein herio ni, weithiau yn ein cywiro ni, ond mor aml yn ein calonogi ac yn ein cysuro ni arglwydd. A diolch bod ni'n gweld yn yr ysgrythur y neges mwyaf clir. Mae Duw sydd yn achub. Mae gwaith Duw yw e. Mae gwaith Duw yw y bywyd Cristnogol. Mae gwaith Duw yw y gobaith Cristnogol. Mae gallu Duw yw'r iachawdwriaeth, nid gallu dyn. Ac i ni'n diolch am hynny. Ac i ni'n diolch am yr ysbryd glân, y diddanydd arall. Diolch bod ni'n mynd i feddwl ychydig am yr ysbryd glân heno. Ac diolch ei fod wedi cael ei addo yn yr Hen Testament hefyd, fel oedd addewidion am y Meseia, y gwast i o ddefus, oedd addewidion am yr ysbryd hefyd, yn dod, ac yn dod mewn nerth, ac yn dod ar lawer, ac yn dod i ni gwaith dwfwn iawn. I ni'n diolch arglwydd
fel wyt ti wedi cadw da ddiwydion am ddyfodiad y Meseia, ti wedi cadw da ddewyd am ddyfodiad yr ysbryd hefyd. Ac i ni'n diolch am hynny. I ni'n diolch am waith yr ysbryd glân yn argyhoeddi, yn aileni, yn gogoneddi Iesu Grist trwy ddod ar gair yn gryf i'n meddyliau ac i'n calonnau ac i'n bywydau ni, yn ein harwain ni ac yn ein nerthu ni i fyddhau i ti, Arglwydd. O, i ni'n diolch, yn dod arno ni rhoi nerth i ni dy wasanaethu di. Diolch, Arglwydd, bod ni ddim i fod i fyw y bywyd yma neu nerth yn hunain o gwbl. Diolch, diolch, diolch. I ni'n gofyn i ti'n helpu ni gyda hyn yn ein bywyd o ddydd i ddydd. Ac Arglwydd felly, i ni'n rhoi y clod heno ar gogoniant i ti, ac i ni'n dymuno ac yn gofyn Arglwydd ti fod gyda ni, i'n dysgu ni eto, yn atgoffa ni o wirioneddau pwysig yn yr Efengyl. I ni'n gweddio dros waith yr eglwys yr wythnos yma, Arglwydd, nertha ni, fel fewson ni bore yma, i fod yn halen. Fel eglwys, fel unigolion, yn y gweithgareddau, yn ein bywydau unigol, Arglwydd, allwn ni byth a wneud hyn hebddo ti. Nertha ni, Arglwydd, gwna fi yn gyfoethog ym mhob dawn. Gwna fi fel halen peraidd iawn o Arglwydd. Gwna di hyn nertha ni, Arglwydd, wrth i ni lynu wrtho ti. Ac o Arglwydd i ni yn cyflwyno'n gilydd i ti, ac i ni'n cyflwyno hefyd ein gwlad, cyflwr Cymru yn ysbrydol, yn isiel iawn, Arglwydd, ni'n gofyn i ti drigarhau. O, Arglwydd, sut all pethau newid heb ddyfodiad yr ysbryd glân mewn nerth unwaith eto, Arglwydd. Mae'n amhosib, oni bai yr ysbryd i ddod. Ac o, Arglwydd, i ni'n dymuno byddai'r ysbryd yn dod ar lawer unwaith eto, fel ni wedi profi yn y gorffennol. O, Arglwydd, i ni'n diolch bod ysbryd ar waith trwy'r byd, wrth gwrs. Ond o, i ni'n dyheu am weld eto ymweliad yn ein gwlad ni, Arglwydd, gyda nerth nefol i ddod â llawer i symud dy deyrnas di ymlaen eto o Arglwydd mewn nerth yn ein dyddiau ni, yn ein gwlad ni. Ni'n cofio eto am y rhai sydd yn dioddau, y rhai sydd mewn angen o'n plith ni yn yr ysbyty neu gartre o Arglwydd, mewn gwendid a galar. Ni'n gofyn eto i ti nerthu ni, Arglwydd, helpa ni gynnal beichiau yn gilydd, helpa ni, Arglwydd, i weddio dros ein gilydd nawr yn y dyddiau hyn, a bugeilio'n gilydd hefyd, i gadw'n llyged ar Iesu. Ac i ni'n gweddio dros bob un sydd yn wynebu anawsterau nawr, Arglwydd, i wybod yn gyntaf bod nhw'n perthyn i Iesu Grist, ac wedyn ni bod nhw'n ddiogel yn yr Arglwydd Iesu, ac i gofio dy fod ti'n eu caru nhw a chariad anfeidrol, ac nall neb dorri'r cwlwm cariad yna, ac i ti wneud nhw'n fwy na choncwerwyr felly. I ni'n cyflwyno popeth i ti felly yn awr, Arglwydd, bywhad y waith, diled y deyrnas yn ein plith ni. Derbyn ni nawr, i ni'n gweddio, maddau ni eto ein pechodau, Arglwydd, fel i ni wedi maddau i'n dyledwyr. Derbyn ni, Arglwydd, nertha ni, cynnal ni, arwain ni yn ein bywyd, Arglwydd, yn y frwydr ysbrydol sydd gyda ni. Cynnal ni i ddyfalbarhau tan y diwedd o Arglwydd gogoniant i ti ac i thras. Eiddo ti o y deyrnas, Arglwydd, eiddo ti o y nerth, ac eiddo ti bu ar gogoniant trwy Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni ddod at yr ail emyn nawr, anadla anadliwr, llanw fy mywyd i, fel byddwn hariad i am gwaith, yr un ar eiddo ti.
Wel, ni'n troi at lyfr yr actau ac newn ni ddarllen 2 adnod, sef adnod 4 ac adnod 5 o'r bennod gyntaf, o'r darlleniad gawson ni. Felly acta 1, 4 a 5. A thra oedd gyda hwy gorchmynodd iddynt beidio ag ymadael o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a ddawodd y tad. Fe glywsoch am hyn gen I fi, meddai, oherwydd a dŵr y bedyddiodd Ioan, ond fe'ch bedyddir chwi ar ysbryd glân ymhen ychydig ddyddiau. Wel, I ni nawr yn y cyfnod rhwng y Pasg a'r Pentecost. A dyma'r cyfnod I ni'n darllen amdano fe fan hyn, yn nechrau, wrth gwrs, llyfr actau yr apostolion. Ac mae'n gyfnod pan mae'r arglwydd Iesu yn rhoi addewidion. Ac mae wedi cyn hyn hefyd rhoi addewidion arbennig iawn am ddyfodiad yr ysbryd glân. Ac dyna I ni am wneud am chydig o wythnosau, dwi'n yn siŵr faint, edrych ar rhai o'r addewidion hyn I gael ein atgoffa neu'n dysgu am y tro cyntaf falle rhywfaint o ddysgeidiaeth y Beibl ar yr ysbryd glân. Mae'n bwysig iawn oherwydd I ni'n addoli Duw sydd yn un Duw ac yn 3 pherson, y Tad, y Mab a'r ysbryd glân. Ac yr un sy'n debyg o gael ei esgeuluso yn ein dyddiau ni, falle yn ein traddodiad ni hefyd, yw yr ysbryd glân. Ac mae'n bwysig bod ni'n cadw'r balans yn iawn wrth I ni feddwl am y diwdod, bod ni'n meddwl am y Tad, bod ni'n meddwl am y Mab, a bod ni'n meddwl am yr ysbryd glân. Achos mae'r drindod gyda'i gilydd ar waith i'n hachub ni. Dyna'n gobaith mawr ni, dyna cysur ac anogaeth fawr y Beibl, yw mae gwaith Duw yw iachawdwriaeth, gwaith Duw yw achub dynion. Gwaith Duw yng nghalon dyn, Duw y Tad, Duw y Mab, Duw yr ysbryd glân, yn cydweithio. Mae hwnna'n ryfeddol, cofiwch. Ac felly, mae'n bwysig bod ni'n ymwybodol o waith y Tad, gwaith y Mab a gwaith yr ysbryd glân yn ein hachubiaeth ni. Wel, 3 peth nawr te heno, y cyd-destun fan hyn, addewid y Tad. Iesu yn dweud am addewid yr hyn a ddawodd y Tad a bedydd yr ysbryd glân. Nid bod hwnna yn gallu bod yn un pennawd bach, ond jyst I ddechrau beth bynnag y sôn am fedydd yr ysbryd glân. Yn gyntaf, cyd-destun nawr te, dyma ail lyfr Luc yn y Testament Newydd. Yr un cyntaf yw Efengyl Luc, a'r ail un ydy llyfr yr actau. Ac mae'n dweud ar y dechrau, fel mae wedi ysgrifennu'r rhan gyntaf, part 1, oedd Efengyl Luc. Ac oedd hwnna'n mynd, yr holl bethau dechreuodd Iesu ei dysgu a'i gwneud, nes iddo fe gael ei gymryd I fyny. Felly ar ddiwedd Efengyl Luc, yn gryno iawn, mae sôn am yr esgyniad. Ac wrth gwrs mae yna tyma'n bach overlap nawr, mae'n dechrau eto yn y cyfnod ar ôl Iesu Grist I atgyfodi, mae'n sôn am yr esgyniad a wedyn mae'n mynd at y Pentecost a'r eglwys fore. Ac mae'n sôn am gorchmynion Iesu Grist, oedd wedi rhoi gorchmynion trwy'r ysbryd glân i'r apostolion yr oedd wedi ei dewis, yn dangos ei hun hefyd iddynt yn fyw wedi ei ddioddefaint. So, mae wedi rhoi gorchmynion cynt, a mae wedi ymddangos ar ôl iddo fe atgyfodi, ac yn rhoi arwyddion pendant, yn bita bwyd gyda nhw, mae fe oedd dangos I ddwylo ac yn y blaen a'i ochr iddyn nhw dros 40 diwrnod, a llefaru am deyrnas Dduw. Mae wedi siarad am deyrnas Dduw, mae wedi esbonio y groes iddyn nhw. Mae wedi esbonio bod rhaid
i'r Meseia i ddioddau, cyn mynd i'w deyrnas. Chi'n cofio, mae'n esbonio wrth y ddau ar y ffordd i Emmaus. Ac mae wedi dangos yr atgyfodiad, wrth gwrs, a'r gobaith. Mae wedi dangos a dweud am yr awdurdod sydd gyda fe nawr, pob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. A mae'n ei hanfon nhw gyda'i awdurdod sydd dros bawb i gyflwyno yr efengyl, i bregethu'r efengyl, i bob creadur trwy'r byd i gyd. Ac mae yna un gorchymyn arall sy'n cael ei nodi fan hyn. Ac mae yn orchymyn gan yr arglwydd Iesu. Adnod 4. Thra oedd gyda hwy, gorchmynodd iddynt. Mae chi orchymyn arall nawr i beidio ag ymadael o Jerusalem. Ond disgwyl am yr hyn a ddawodd neu a ddewid y tad. Dyma'r gorchymyn, mae'n cyfeirio ato fe fan hyn, peidiwch a mynd o Jerusalem, peidiwch a mynd i wneud dim byd dwi wedi dweud wrtho chi, peidiwch a mynd i'r holl fyd, nes bod yr ysbryd glân wedi dod i lawr. Nes bod a ddewid y tad yn dod arno chi. Doedd dim byd i fod i'w denu nhw, neu tynnu nhw, neu gwthio nhw o Jerusalem, nes bod bedydd yr ysbryd glân yn dod arnyn nhw. Dim cenhadu, dim efengylu, dim gweithredu fel negeswyr Iesu Grist, heb yr ysbryd glân mewn nerth. Mi ddaw yr ysbryd, mi ddaw nerth arnoch chi, a mi fyddwch chi wedyn yn dystio ni mi yn Jerusalem, Judea, Samaria, a hyd eithaf y ddaear. Nawr te, just y cyd-destun yw hwnna, ond mae yna neges fach i ni. Os nad oedd yr apostolion i fynd at y gwaith heb nerth yr ysbryd glân, mae rhaid i ni gofio i weddio, a dyna'r rhan bwysig iawn o'r cwrdd-gweddi bob wythnos fan hyn ar nos Fawrth, i ni'n gofyn am nerth yr ysbryd glân, i ddod arno ni wrth dystiolaethu, wrth bregethu'r gair, ymhopeth i ni'n wneud, allwn ni ddim wneud yn ei nerth ein hunain. Dyn ni ddim i fod i wneud e. Ac mae cyfle, mae yna beth eraill wrth gwrs, ond ar nos Fawrth, wneud chi un peth pan mae mor bwysig i ofyn am nerth yr ysbryd glân, i fod gyda ni, i fod arno ni, yn ein tystiolaeth, yn yr ysgolion, yn y cyfarfodydd gwahanol, yn ein bywyd personol, yn y pwlpit. Yr un peth, do'n nhw ddim i fod i fynd. Na i ddweud rhywbeth arall wrthoch chi, nath yr arglwydd Iesu ddim dechrau weinidogaeth, nes bod e'n cael eneiniad yr ysbryd glân. Doedd e ddim wedi dechrau, oedd e ddim yn mynd i ddechrau ei weinidogaeth gyhoeddus, nes bod yr ysbryd yn dod lawr arno fe. Wel nawr te, os mai dyna oedd i ddigwydd gyda mab Duw, a gyda'r apostolion, siwr allai fod yn wahanol i ni. Mae'n amhosib i ddweud, allai ddim bod yn wahanol i ni. A allwn ni ddim byw, dwi'n gweud a'i weid e, allwn ni ddim byw y bywyd Cristnogol, allwn ni ddim tystiolaethu, na cenhadu, na gwasanaethu, yn ei nerth ni ein hunain. Mae'n amhosibl i wneud hynny yn effeithiol ac yn iawn. Dyn ni ddim i fod, nid dyna di bwriad yr arglwydd ar ein cyfer ni. Wedyn ni'r ail beth nawr te, a ddewid y tad. A be dwi eisiau dangos fan heno, bod dyfodiad yr ysbryd glân ar y Pentecost yn cyflawni addewidion o'r hen gyfamod. I ni'n tynnu sylw yn aml at yr addewidion am y Meseia, yn gywir wrth gwrs, o'r Hen Testament. Ac mae'r apostolion yn wneud hynny, bod pethau wedi digwydd, Iesu Grist wedi marw, yn ôl yr ysgrythurau, wedi cael ei gladdu a'i gyfodi yn ôl yr ysgrythurau. Darfu Moses a'r proffwydi ddweud amdano cyn ei ddod. Mae hwnna'n bwysig iawn, ond mae'r un peth yn wir am yr ysbryd glân hefyd. Mae addewidion a proffwydoliaethau am ddyfodiad yr ysbryd
mewn ffordd newydd. A mae'r addewidion yn yr Hen Testament yn edrych ymlaen. Fel oedd yr addewidion am y gwas, a'r Meseia, a'r proffwyd, a'r brenin, mae yna addewidion am ddyfodiad yr ysbryd. Right, dyna ni. A mae hynny'n profi bod Duw yn cadw ei air. Mae'n cadw ei addewidion. A gallwn ni pwyso arnyn nhw, a dibynnu arnyn nhw. Allwn ni ymddiried y cwbl yn bywyd i air Duw. Cwbl lot. Oce, na ni rhoi rhai o'r addewidion nawr te o'r Hen Testament. So Eseia 32, pan dywelltir arnom ysbryd o ddifri, a'r anialwch yn mynd yn ddoldir, a'r doldir yn cael ei ystyried yn goetir, yna caiff barn drigo yn yr anialwch, a chyfiawnder gartrefi yn y doldir, bydd cyfiawnder yn creu heddwch a'i effeithiau yn llonyddwch a diogelwch hyd byth. Nawr te, beth mae hwnna darlun yw a proffwydoliaeth yr un pryd. Os ewn ni nôl, Geraint, diolch yn fawr, sylwch yn Saesneg, until the Spirit is poured. Mae llawer iawn o gyfieithiadau yn dweud the Spirit, of course, achos ysbryd Duw yw fan hyn. Ond ysbryd heb y fanod ydy yn y Gymraeg. Ond y pwyslais nawr te, bydd yr ysbryd yn dod, a be fydd y canlyniad o hynny? A'r canlyniad, wrth gwrs, yw ffrwythlondeb arbennig, y tir sych yn troi yn ffrwythlon, ac y tyfiant, ac wedyn ni, mae'r darlun yn newid. Mae bywyd newydd, mae tyfiant, ond wedyn mae rhywbeth arall. Cyfiawnder a heddwch. Cyfiawnder. Duw yn cael ei sefydlu. Cyfiawnder. Duw i ddynion, bod ni'n dod yn iawn gyda Duw, a heddwch gyda Duw, wrth gwrs. A'i effeithiau yn llonyddwch a diogelwch hyd byth, bod tangnefedd yn dod. A mae'n rhywbeth parhaol, rhywbeth parhaol. A dyna chi ragflas o waith yr ysbryd glân, yn dod â bywyd newydd. I bechaduriaid, wrth gwrs. Ar draws y tir, lle oedd tir sych i gyd, bywyd newydd yn dod. Ond wedyn ni, mae'r neges yn mynd yn ddyfnach. Nid rhywbeth yn y tir yw, wrth gwrs, ond dod yn iawn gyda Duw. Heddwch gyda Duw, wrth gwrs, a tangnefedd a diogelwch sicrwydd, bywyd tragwyddol. Wedyn pennod 44, tywalltaf ddyfroedd. Hon yn adnod hyfryd yn dweud tywalltaf ddyfroedd ar y tir sychedig a ffrydiau ar y sychdir. Tywalltaf y ysbryd ar dy had, am bendith ar dy hiliogaeth. Yr un darlun eto, y dŵr yn dod ar y tir sych. Ffrydiau, ffrwyth yn dod, ffrwythlondeb yn dod, bywyd yn dod, a ffrwyth i fywydau dynion. So mae darlun bach nawr te, na chi, na'r tir sych, heb law, wrth gwrs, heb ddim byd yn tyfu, ac wedyn y gwahaniaeth pan mae'r glaw wedi dod. Na'r gwahaniaeth, a dyna'r addewid. Ond yr ysbryd sy'n dod â hwn, tywallt yr ysbryd glân. A dyna'r gwahaniaeth mae'n gwneud. Mae yna fywyd. Y bywyd Duw, wrth gwrs, bod pobl yn cael y geni o'r newydd. Bywyd newydd. A ffrwyth yr ysbryd glân yn dod mewn edifeirwch a ffydd yn Iesu Grist. A ffrwythau ffydd yn dod wedyn ni, a gweithredoedd ffydd yn dilyn hynny. Na fe, na'r darlun te, yw hwnna. Ac sut fydde hyn yn digwydd? Wel, trwy yr ysbryd glân yn dod i lawr. Yr ysbryd glân. Ezekiel nawr te, 36, rhof i chwi galon newydd, a bydd ysbryd newydd ynoch. Tynaf allan y galon garreg ohonoch, a rhof i chwi galon gig. Rhof y ysbryd ynoch, a gwneud i chwi ddilyn fy neddfau a gofalu cadw fy ngorchynio.
Mae yna waith dwfwn yn mynd i ddigwydd. Gwaith mewnol yr ysbryd glân. Ac mae hwn yn mynd i ddod eto. Mae Jeremiah yn dweud yr un peth. Duw trwy Jeremiah yn dweud yr un peth. Ffrwyth, bywyd, cyfiawnder iawn gyda Duw, heddwch gyda Duw, a ffrwyth yn dod. A nawr, calon newydd. I garu Duw. Nid bod pobl yn cael ei dysgu, chi'n bod pobl yn dweud, reit, mae rhaid chi garu Duw. Fel oedd y gorchmynion yn dweud, mae rhaid chi garu Duw. Come on, mae rhaid chi garu Duw. Na, nid yna. Mae'r addewid yn wahanol. Bydd yr ysbryd glân yn dod tu fewn i newid y galon, fel bod rhywun eisiau yn tynnu at Dduw. Ac i ni newydd ganu amdano fe, yn yr emyn cyntaf heno, rwy'n dy garu ti a'i gwyddost. Rwy'n dy garu farglwydd mawr, rwy'n dy garu yn y nwylach, na'r gwrthrychau arall, rwy'n dy garu di'n mwy nag unrhyw beth arall. A chi'n meddwl, siwt mae e'n gallu gweud y pethau mawr mewn nawr te. Darllen yma ar fy ysbryd waith dy law. Ti sydd wedi gwneud hyn, arglwydd? Dim ond prawf bod ti wedi bod ar waith yn y mywyd i. Ble renynodd fy nymuniad? Ble gath fy serchiadau dan? Ble daeth hiraeth i man bethau? O'n i'n casau nhw o'r blaen? Iesu. Cwbl ydyw gwaith dy law. Ti sydd wedi gwneud e. Na beth mae Williams Pantycelyn yn dweud. A dyna beth mae Ezekiel yn gweud. Dyna beth fydd Jeremiah yn gweud. Mae yr ysbryd yn dod, a mae'n newid o'r tu fewn. Mae'n ei gwaith dwfwn yn y galon. Ac pobl newydd, ffrwythlondeb newydd, pobl newydd, ac agosrwydd arbennig. Gawn ni fynd ymlaen te. Yna fe, y galon garreg a'r galon gig. Tynnu'r galon garreg a rhoi galon o gig. Fel bod cariad at air Duw, cariad at Dduw, a'i air e, a'i ewyllus e, a'i orchmynion e. Ac wedyn ni chuddiaf fy wyneb o ddiwrthynt mwyach, oherwydd byddaf yn tywall fy ysbryd ar di Israel, medd yr arglwydd Dduw. Bydd y pellter yma, a'r dallineb yma sydd gyda nhw. Bydd e ddim yna rhagor. Bydd yr ysbryd yn dod, a bydd e'n tynnu'r llen, wrth gwrs, oddi ar ei llyged nhw. Ac i ni'n mynd mlaen, na fe. Beth yw problem sylfaenol dyn? Beth oedd problem lot o bobl Israel yn yr Hen Testament? O meddwl yr apostol Paul, oedd gorchydd ar ei wyneb nhw. Gorchydd, fel na o'n nhw. Ond nhw ddim yn gweld gogoniant a daioni yr arglwydd. Ac yn ei garu fe. Ond mae'r ysbryd yn dod a mae'n tynnu'r gorchydd. Mae'n tynnu'r gorchydd. I ni gael gweld faint mae'r arglwydd yn ein caru ni. Faint mae wedi paratoi ar ein cyfer ni. Fel mae wedi rhoi ei fab i gymryd ein beiau a'n pechodau ni. Ac mae'n agor ein llyged ni. I ni gael gweld. Gweld rhywbeth o'n hangen ni, wrth gwrs. Gweld rhywbeth o goniant Iesu Grist. Pwy sy'n neud na? Yr ysbryd sy'n neud hynny. Yr ysbryd glân sy'n gwneud hynny trwy yr efengil, wrth gwrs. Trwy dystiolaeth yr efengil. Joel wedyn ni. 2. Ar ôl hyn tywallaf fy ysbryd ar bawb. Bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo. Bydd eich hynafwyr yn gweld breuddwydion. A'r gwir ifanc yn gweld gweledigaethau, hyd yn oed ar y gweision, a'r morynion, fe dywallaf fy ysbryd yn y dyddiau hynny. Beth mae hwn yn dweud? Bydd e'n eang. Bydd e'n eang. Nid ar ambell un, na, bydd e'n llawer mwy eang. Bydd pobl yn gyffredinol, fy mhobl i, yn deall fy ffyrdd i, ac yn fy nabod i, ac yn deall ewyllus yr arglwydd, yn tyfu mewn gwybodaeth a dirnadaeth o ewyllus Duw ar ei cyfer nhw. Mlaen yn ni ta. Na chi? Rhywbeth cyffredinol. Ar lawer o bobl. Tyrfa fyna, wrth gwrs. A'r glaw yn dod arnyn nhw i gyd.
Ac ar ddydd y Pentecost, mi ddath yr ysbryd glân ar lawer o bobl. Oedd na ddyfyniad, o'n i wedi cael ein atgoffa yno fe wythnos yma, gan Duncan Campbell. Chi wedi clywed am Duncan Campbell? Oedd e yn yr Alban, yng nghanol y ganrif, rhan gynta'r ganrif ddiwetha, pan oedd adfywiad mawr yn yr Hebrides. Duncan Campbell, fe oedd e'n Emmanuel y Bryn yn pregethu, tawaith am hynny. Sut oedd e'n diffinio adfywiad? Beth ni'n galw revival yn Saesneg, mae rhai yn gweud diwygiad, ond adfywiad dylen ni ddweud yn Gymraeg. A people saturated with God. Dyna'i ddiffiniad, a people saturated with God. Ac pan ni'n darllen Joel, mae'r ysbryd yn dod. Ac mae'n dod yn eang ar bobl yr arglwydd. Nid dim ond ar ambell un, ond na, pobl gyffredin, y gweision, y morynion, pobl o bob safle, o bob cefndir, yn cael ei effeithio gan yr Efengyl, wrth gwrs, trwy ras Duw. Hefyd, mae'r Hen Testament yn addo bydde'r ysbryd yn dod ar y Meseia. Mae hwnna'n bwysig i ni gofio, nid yn unig y bydde'r Meseia'n dod, ond bydde'r ysbryd yn dod arno fe. Ac yn wir yn dod arno fe gynta, ac wedyn ar ei bobl e. Mae'n dod ar y pen gynta, wedyn mae'n dod ar y corff wedyn ni, wrth gwrs. Felly, yr un nesaf yw Eseia, 11, o'r cyff a dewir i Jesse, fe ddaw blagurin, ac fe dif cangen o'i rai ddef. Yn yw y Meseia, wrth gwrs, yn dod o deulu Jesse, fel glwson ni wrthos diwetha. Bydd ysbryd yr arglwydd yn gorffwys arno, yn ysbryd o'i thineb a deall, yn ysbryd cyngor a grym, yn ysbryd gwybodaeth ac ofn yr arglwydd. Dyna ddigwyddodd y medydd Iesu Grist. Dath yr ysbryd arno fe. A nawr yn y nef, mae wedi cael yr awdurdod i dywall yr ysbryd ar ei bobl. Ond yn gyntaf, mi ddath yr ysbryd arno fe mewn nerth arbennig iawn. Ac wedyn ni, Eseia 61 yn debyg y mae ysbryd yr arglwydd yw arnaf, oherwydd i'r arglwydd fe neinio i gyhoeddi newyddion da i'r clodion a chysuro'r toredig o galon, gyhoeddi rhyddid i'r ceithion a rhoi gollyngdod i'r carcharorion. Geiriau bendigedig yn dyn nhw. Bod yr ysbryd yn dod, bod eneiniad yn dod ar y Meseia ac awdurdod yn dod i gyhoeddi rhyddhad, i gyhoeddi maddeuant, wrth gwrs. I ni cael bod yn rhydd o'n pechodau, yn beiau, ac i ni'n cael gollyngdod o'r carchar, i ni'n cael newyddion da o obaith yn yr Efengyl. Newyddion da. Newyddion bod ni'n cael ein derbyn gan Dduw, a bod ni nawr yn llaw Duw. Beth bynnag sy'n digwydd yn ein bywyd ni, i ni yn llaw Duw. A mae pob peth yn cydweithio daioni. Hynny yw, mae'n gweithio tuag at i ni gyrraedd y gogoniad yn y nefoedd. Beth bynnag sy'n digwydd nawr, mae'n cydweithio daioni i'n sancteiddio ni, i'n puro ni, i'n paratoi ni ar gyfer y gogoniad. Na chi obaith. Yng nghanol trafferthion ac anawsterau bywyd sy'n dod i'n rhannu. A Iesu Grist, wrth gwrs, wedyn yn dweud y Nazareth, na fe, mae hwn wedi digwydd nawr. Wrth iddyn nhw ddarllen y darn yna, mae hwn wedi cael ei gyflawni heddi o flaen y llyged chi. Dwi wedi dod am ysbryd yr arglwydd arna i fi. Ac wedyn, mae'r Hen Testament yn cyhoeddi, dyma chi rai ohonyn nhw, i'n pwyntio ymlaen at dyfodiad yr ysbryd glân. A mae'r arglwydd Iesu'n cadarnhau wedyn ni, mae'n dweud fan hyn, disgwyl am yr hyn a ddawodd y tad, fe glywsoch am hyn gen i fi. So mae wedi cadarnhau iddyn nhw beth mae'r Hen Testament yn dweud, beth mae Duw yn dweud yn yr Hen Testament. A mae gymaint o enghreifftiau, na dim ond rhoi un, wrth gwrs, Ioan 16, a rwy fi'n dweud y gwir wrthych,
mae'n fuddiol i chi, fy mod i'n mynd ymaith, oherwydd os na da fi, ni ddaw'r ei reolwr atoch chi. Ond os af, fe hanfona fef atoch. Mae'n cysuro'i disgyblion, mae'n mynd. Mae'n mynd i farw ar y groes a mae'n mynd nôl i'r nef. A dyma beth mae'n dweud, mae'n beth da i chi, mae'n well i chi, mae'n fuddiol. Y mod i'n mynd. Achos dwi wedi dod mewn cnawd. Oedd yr arglwydd Iesu wedi dod mewn cnawd, i ddioddau mewn cnawd ar ein rhan ni. Ond oherwydd hynny, wrth gwrs, oedd e'n gyfyng i'r cnawd, i'r corff yna. Mae'r ysbryd yn mynd i ddod nawr, a bydd e'n aros gyda chi, a bydd e yno chi, ac a bydd e ar waith ym mhob man, wrth gwrs, tra bod yr arglwydd Iesu mynd nôl at y heilaw y tad yn y nef. Mae Duw y Tad, fel Duw y Mab, yn cadw ei addewidion. Mae yna broffwydoliaethau pwysig fyna am ddyfodiad yr Ysbryd Glân, am ddyddiau gwahanol, am ddyddiau newydd fydde'n dod gyda'r cyfamod newydd. Ond mae cwestiwn wedyn yn codi, oedd yr Ysbryd Glân felly ar waith yn yr Hen Testament? Wel, oedd, wrth gwrs i fod e ar waith yn yr Hen Testament. I chi'n darllen am y creu, a chi'n darllen am yr ysbryd yn ymsymud ar wyneb y dyfroedd. Mae Duw yna, mae'r llais yn dod, mae gair Duw yn dod, y mab, a mae'r ysbryd yna. Mae'r diwdod i gyd yna, yn y creu, reit yn y dechrau. A'r ysbryd yn symud, a'r anadl yn dod i fywyd, i roi bywyd i ddynion, wrth gwrs. Ac wedyn ni, mae'r ysbryd yn dod ar weision Duw yn yr Hen Testament. Doedd ddim disgwyl iddyn nhw wneud eu gwaith heb eneiniad o'r Ysbryd Glân. Pinne bod nhw'n broffwyd yn offeiriad neu yn frenin, ond nhw'n cael eu heneinio, wrth gwrs. Gwrth hwnna'n paratoi ar gyfer y proffwyd, yr offeiriad a'r brenin fydde'n cael ei heneinio ar ysbryd. Ond, oedd gwaith yr Ysbryd Glân ym mywydau unigol pobl yn llai nerthol a phwerus a dwfwn yn gyffredinol yn yr Hen Testament. Mae'r addewidion a'r proffwydoliaethau am rywbeth dyfnach, cryfach ac ehangach. Nawr tri peth, gwaith dyfnach, gwaith ehangach, mwy eang, ac mae'n bwysig bod ni yn cofio hynny, ac yn fwy pwerus wrth gwrs. Mae yna rhai, ond does dim lot i chi'n clywed bod yr ysbryd ynddyn nhw. Dim yn aml chi'n darllen yn yr Hen Testament. Dyma chi un enghraifft, Joshua. Cymer Joshua, yr arglwydd yn dweud wrth Moses, cymryd Joshua nawr, sydd ar ysbryd ynddo, a gosod dy law arno i fod yn arweinydd ar dy ôl di. Ond sylwch, mae'r ysbryd ynddo fe. Chi'n darllen yr un peth am Ezekiel, Daniel a Meica. Yn yr unig rai, chi'n darllen yn benodol. Nid mae dim nhw'r unig rai, ond chi ddim yn darllen yn aml. Cymharwch chi hynny pan chi'n darllen llyfr yr Actau, mae mor wahanol wedyn ni. Mae yna fel se dyhead yn Moses y bydde'r ysbryd yn dod ar ragor o bobl. Os chi'n cofio, mae Moses yn yr anialwch, yn ni mlaen nawr te, dyna chi Moses yn rhoi ddwylo ar Joshua, wrth gwrs, i fod yn arweinydd nesaf. Ac wedyn ni, oedd Moses yn ei gormod, chi'n cofio, oedd e'n barnu pawb, a dyma fe'n cael cyngor i ddewis 70 o bobl i helpu fe yn y gwaith o farnu plant Israel. Ac mae peth o'i ysbryd yr ysbryd sydd arno fe yn cael ei roi arnyn nhw. Ac wedyn ni, yr un pryd, mae dau sydd ddim yn farnwyr, o'r enw Eldad a Medad. Nid bod yr enwau'n bwysig, ond mae dau arall, a mae'r ysbryd yn dod arnyn nhw, a mae pobl yn mynd at Moses, ac hei, mae nhw'n proffwydo.
Mae nhw'n proffwydo. Beth sy'n digwydd fan hyn? O'n i'n meddwl, dim ond ar y 70 oedd e fod i ddod ac arno ti. A dyma ni'n darllen nawr te yn Niwmeri 11. Ond dywedodd Moses wrtho, ai o'm hachos i yr wyt yn eiddigeddus. O na byddai holl bobl yr arglwydd yn broffwydi, ac y byddai ef yn rhoi ei ysbryd arnynt. Chi'n gweld y dehead sydd gyda Moses? Na byddai'r ysbryd yn dod ar bob un, wrth gwrs, ac yn neud ei waith ar galonnau pob un. A dyna rhan o'r addewid ar gyfer y cyfamod newydd, bod e'n fwy eang o lawer nag oedd yn yr Hen Testament. Ar y cyfan, ychydig nerth dros arglwyddiaeth Satan a phechod, ychydig iawn o gyrraedd allan at y cenhedloedd, mi chi'n gweld yn yr Hen Testament. Pan mae Jona yn cael ei anfon, dyw e ddim yn hapus bod e'n mynd, a bod e fod i fynd i gyhoeddi rhybudd Duw i bobl Nineve. Does dim sôn am fwrw cythreiliaid, fel i ni'n darllen yn y Testament Newydd. Ond mae'r addewidion, gwaith, mwy dwfwn, mwy nerthol, mwy eang yn y dyfodol. A falle bod yr adnodau yma nawr yn crynhoi hwn i gyd. Jeremia 31, 31 a 33. Mae dyddiau'n dod, medd yr arglwydd, y gwnadd gyfamod newydd a thi Israel ac a thi Juda, ni fydd yn debyg i'r cyfamod a wneithym a'i tadau. Y gyfamod oedd y 10 orchymyn, wrth gwrs, a maen nhw wedi torri y cyfamod yna trwy'r amser. Maen nhw'n torri'r cyfamod. Ond dyma'r cyfamod a wnaf a thi Israel, ar ôl y dyddiau hynny, medd yr arglwydd, rhof yng nghyfraith o'i mewn. Bydd y gyfraith ddim ar lechi wedi cael ei sgrifennu gan Dduw ar lechi cerrig, ar fynydd Sinai, ac wedyn ei rhoi yn y bocs, yn arch y cyfamod. Na. Rhof fy nghyfraith o'i mewn, ac ysgrifennaf hi ar ei calon, a bydda fi'n Dduw iddynt a hwythau'n bobl i mi. Mae yna berthynas newydd, dyfnach, lle mae ysbryd Duw yng nghalon dyn. Lle mae ysbryd Duw tu mewn. Nid bod yna rhyw berswad allanol yn gorfod bod ar bobl. Na, nid dyna yw pobl y cyfamod newydd. Na. Mae'r newid yn y galon. Mae'r dyhead yn dod o'r tu fewn. Mae'n hollol wahanol. Mae gwaith Duw tu fewn yng nghalonnau dynion. Mae'r ysbryd yn sgrifennu y gyfraith ar y galon. Hynny yw, i ni'n dymuno i fyddhau o'r chmynion Duw. Mae'n allweddol trwy'r Beibl i gyd. Fel yna chi'n nabod pobl yr arglwydd. Mae yna ddyhead am i fyddhau, bod ni'n methu. Ac i ni'n gorfod dibynnu ar Iesu Grist, wrth gwrs, a'i gyfiawnder i gael ein derbyn. Ac wedyn mae'r dyhead yma i fyddhau ac i blesio'r arglwydd. Ac i ni yn methu, ond mae'r dyhead dal yna, mae'r newyn, mae'r syched yna. Ac i ni'n profi rhywfaint o nerth yr ysbryd glân i goncro pechodau yn raddol mwy a mwy. I ddod yn raddol yn fwy tebyg i Iesu Grist. Felly, dyna'r addewidion yn fras o'r Hen Testament. Addewid y tad. Yr hyn mae'r tad wedi addo. Wedi addo prynwr, wedi addo ceidwad, wedi addo proffwyd o ffeiriad a brenin, ond wedi addo ei ysbryd hefyd. Ei ysbryd i ddod ar y Meseia, a'i ysbryd wedyn i ddod oddi ar y Meseia ar ei bobl. Ac heb waith Iesu Grist, dim ffordd i ni ddod at Dduw o gwbl. Wrth gwrs, does dim ffordd i ddod at Dduw heb Iesu Grist i dalu ein pechodau ni ac agor ffordd, a cau y bwlch neu fod yn bont rhwng Duw a dynion. Ond heb yr ysbryd glân, allwn ni ddim dod at Iesu Grist i gredu ynddo fe.
hwnna sy'n dod ar bywyd na o bwyso ac ymddiried a nabod yr arglwydd Iesu. A dyna'r addewid. A byddai'r ysbryd yn neud y gwaith yma. Nawr, i ni wneud y gwaith, i ni'n cyflwyno'r efengyl, ond mae'r ysbryd yn gorfod wneud y gwaith dirgel yma, y gwaith dwfwn yma yn y galon yr un pryd, wrth gwrs. Ac wedyn, mae'r addewid o'r ysbryd glân, oherwydd a dŵr y bedyddiodd Ioan, fe'ch bedyddir chwi ar ysbryd glân ymhen ychydig ddyddiau. Addewid arall nawr, mae'r amser yn dod yn agos, mae'n mynd i ddod. Mae'r addewid wrth law, meddai Iesu Grist. Ac wrth gwrs, mae'n atgoffa nhw o beth wedodd Ioan Bedyddiwr. Rwy fi'n eich bedyddio, a dŵr difeirwch, mae'r hwn sydd yn dod ar fôl yn gryfach na mi, a dwi'n deilwng i gario'i sandalau, bydd ef yn eich bedyddio ar ysbryd glân ac a ffan. So, ni'n cael darlun y bedydd, a mae'n cael ei ddefnyddio fel darlun. Oedd pobl yn mynd lawr yn y dŵr, fel arwydd, wrth gwrs, bod nhw'n edifarhau ac yn disgwyl am y Meseia. Yn disgwyl i'r Meseia i ddod, yn paratoi ffordd yr arglwydd. Dyna oedd neges Ioan Bedyddiwr, wrth gwrs. Ond bydd e'n neud rhywbeth arall. Bydd e'n eich bedyddio chi nid â dŵr, ond ar ysbryd glân ac â ffan. Bydd rhywbeth mwy yn digwydd. Mae dŵr yn symbol allanol yn unig o waith yr ysbryd glân, yn ddwfwn, yn bwerus ac yn eang. A mae'r arglwydd Iesu yn rhoi darlun o ddŵr i ni yn Ioan 7. Pwy bynnag sy'n sychedig, deued ata fi ac yfed, allan o'r sawl sy'n credu yno fi, fel dwedodd yr ysgrythyr, a bydd ffrydiau o ddŵr bywiol yn llifo. Ac mae Ioan yn gweithio ni bod e'n sôn am yr ysbryd glân. Mae Iesu Grist yn addo llenwi ei bobl ar ysbryd glân, nes bod nhw fel ffynon. Wel, dyw hwnna'n mynd i'n dau, ond ffynon lle mae'n gorlifo. Dyna'r syniad. Llenwi nes gorlifo. Ein llenwi ar ysbryd glân. Does dim ffordd i osgoi hyn yn y Testament Newydd. Dyw gwaith Dyw ddim yn mynd mlaen heb nerth Dyw. Di ni ddim yn gallu byw y bywyd yma heb nerth Dyw. Heb yr ysbryd glân yn enw Iesu Grist. Ac wedyn ni yn benodol iawn gafodd yr addewid yna ei chyflawni ar ddydd y Pentecost. Gafodd nhw'i bedyddio, saturated, pan ddaeth yr ysbryd glân i lawr. Mae Pedr yn cyfeirio ato fe, mae yn siarad ar arweinwyr eraill yn yr eglwys, achos maen nhw wedi clywed bod wedi mynd at y cenhedloedd, a bod wedi bedyddio'r cenhedloedd. Ac mae'n gorfod ateb am hyn, ond nhw ddim wedi deall hyn eto, bod nawr, bod dylen nhw bod yr efengyl i bawb nawr, i'r cenhedloedd, wrth gwrs. A mae'n dweud bod e'n tŷ Corneliws, a bod yr ysbryd wedi dod, fel ar ddydd y Pentecost. A wedde fe cofiais air yr arglwydd. Wel, y gair i ni'n edrych yno fe nawr. Yn Acta 1 adnod 5. Cofiais air yr arglwydd, a dŵr y bedyddiodd Ioan, ond fe'ch bedyddir chi ar ysbryd glân. A mae'n siarad am brofiad tŷ Corneliws, a mae'n cofio geiriau Iesu Grist fan hyn. Mae wedi dod yn wir. Mae'r ysbryd wedi dod. Ar ddydd y Pentecost, mae'r ysbryd wedi dod yn nhŷ Corneliws. Ac mae'r efengyl yn mynd ar led. Mae pobl yn dod i gredu yn y Meseia. Achos mae'r ysbryd wedi dod i lawr. Mae yna ffrwyth, mae yna fywyd newydd yn dod. Mae yna ffrwyth londeb. Pobl o bob cefndir nawr, o bob gradd, o bob gwlad a llwyth ac iaith. Pobl yn dod. Mae'n fwy eang a mae'n fwy dwfwn. Maen nhw'n dod i ddeall, i nabod yr arglwydd a'i ffyrdd. Ac felly, jyst i orffen nawr, ar ddydd y Pentecost mi ddaeth yr ysbryd a mi ddaeth y cyfamod newydd i rym, chi'n gweld? Mae yna gyfnod newydd. Mae yna oruchwyliaeth newydd. Ac mae yna nerth newydd yn dod ar yr apostolion ac wedyn ar bobl yr arglwydd.
Mae'n effeithio eu hewyllus nhw. Mae'n effeithio eu meddyliau nhw. A mae'n effeithio eu calonnau nhw hefyd. Just 3 peth, a rhoi 2 adnod a wy'n gorffen, fel mae hyn yn digwydd ar ôl dydd y Pentecost. Felly 1 Ioan 2:20, amdanoch chi, meddai Ioan, wrth y Cristnogion cynnar nawr, y mae gennych eneiniad oddi wrth yr un sanctaidd, mae'r Ysbryd Glân gyda chi, ac yr ydych bawb yn gwybod. Chi'n gwybod ffyrdd yr arglwydd. Chi'n deall ffyrdd yr arglwydd. Sut? Trwy'r Ysbryd Glân. Mae'n ein dysgu ni. Mae'n rhoi gwybodaeth i ni am yr arglwydd. Trwy ei air. Trwy ei air. Ac wedyn ni, Actau 4, a nerth mawr oedd ar yr apostolion yn rhoi eu tystiolaeth am atgyfodiad yr arglwydd Iesu. A gras mawr oedd arnyn twll. Mae yna nerth newydd arnyn nhw. Dyn nhw ddim yr un rhai. Mae'r nerth mae'n dod ac yn ei drifo nhw mas. Ac yn ei nerthu nhw i wynebu unrhyw un ac i gyhoeddi yn hyderus yr awdurdodau sy'n mot pwy yw nhw. Allwn ni ddim tewi. Sy'n mot beth wedwch chi, i ni'n mynd i rando ar beth mae Duw yn gweud. Ac i ni'n mynd i gyhoeddi Iesu yn arglwydd ar bawb. A bod bywyd ynddo fe, bod maddeuant ynddo fe, a bywyd tragwyddol. Ac wedyn mae'n effeithio eu calonnau nhw. Yr adnod cyn hwnna nawr, 32, yr oedd y lliaws credinwyr o 1 galon ac enaid. Ni fydde neb yn dweud am ddim o'i feddiannau, mae ei eiddo ef ei hun ydoedd, ond yr oedd ganddynt bopeth yn gyffredin. Beth ych chi'n gweld fyna? Cariad. Wrth i'r ysbryd dod arnyn nhw, cariad arbennig. Ac mae'r pwyslais mae'n gryf iawn yn y Testament Newydd, pan i ni yn profi cariad Duw, yr Ysbryd Glân yn ei dywall yn ein calonnau ni, i ni'n caru yn gilydd, wrth gwrs. I ni'n caru brodyr a chwiorydd yng Nghrist, ac wedyn yn caru yn cymdogion, a hyd yn oed ein gelynion. Wel, i ni nawr yn y cyfamod newydd, i ni yn nyddiau'r cyfamod newydd, y dyddiau olaf, cyfnod yr Ysbryd Glân, sydd wedi cael ei broffwydo amdano fe yn yr Hen Testament. Iesu Grist yn addo a'r ysbryd wedi dod. Dyma beth yw Cristnogaeth go iawn. Dyma beth yw'r norm yn yr eglwys gynnar. Gwaith dwfwn, nerthol ac eang yr ysbryd yn dod arno ni. Ac mi edrychwn ni ragor os gawn ni tro nesaf ar fedydd yr Ysbryd Glân mewn perthynas i a ni yn ein dyddiau ni. Ond ni'n diolch bod Duw yn y gwaith o'n hachub ni, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Wel, gawn ni ddod at yr emyn ola heno, o anfon di yr Ysbryd Glân yn enw Iesu Mawr, a'i weithrediadau megis tân o dyddiau ef i lawr.
'Y ni yn diolch i ti am dair arglwydd, 'y ni'n diolch am yr efengyl, ac 'y ni'n cydnabod gyda'n gilydd bod iachawdwriaeth o Dduw. Mae'n ymwneud â ni, mae'n gweithio yno ni a thrwom ni, ond oddi wrtho ti mae'n dod arglwydd, ti sy'n bu ar nerth a'r grym i gyd, ac 'y ni'n gofyn ti fadda i ni. Pan 'y ni'n trial byw y bywyd Cristnogol, gwneud gwaith Cristnogol, mewn unrhyw ffordd hebddo ti. Please, arglwydd, neu di'n helpu ni, a'n gwared ni rhag agwedd felly. Ac a wneud i yn llenwi ni ar ysbryd glân. Ac o arglwydd, i ni'n gofyn i ti'n harwain ni i gael ein atgoffa o'r gwirioneddau pwysig hyn nawr. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a'r hoso gyda ni, yn nawr a hyd nes y daw. Amen.